et le Zéphyr raconta ceci. Au temps où les êtres et les choses de l'univers parlaient encore la langue des dieux, j'étais le fils aîné du roi des orages. Mes ailes noires touchaient les deux extrémités des plus vastes horizons. Ma chevelure immense s'en mêlait aux nuages. Mon aspect était épouvantable et sublime. J'avais le pouvoir de rassembler les nuées du couchant et de les étendre comme un voile impénétrable entre la terre et le soleil. Longtemps je régnais avec mon père et mes frères sur la planète inféconde. Notre mission était de détruire et de bouleverser. Mes frères et moi, déchaînés sur tous les points de ce misérable petit monde, nous semblions ne devoir jamais permettre à la vie de paraître sur cette scorie informe que nous appelons aujourd'hui la terre des vivants. J'étais le plus robuste et le plus furieux de tous. Quand le roi mon père était las, il s'étendait sur le sommet des nuées et se reposait sur moi du soin de continuer l'œuvre de l'implacable destruction. Mais au sein de cette terre, inerte encore, s'agitait un esprit, une divinité puissante, l'esprit de la vie qui voulait être et qui, brisant les montagnes, comblant les mers, entassant les poussières, se mit un jour à surgir de toutes parts. Nos efforts redoublèrent et ne servirent qu'à hâter l'éclosion d'une foule d'êtres qui nous échappaient par leur petitesse ou nous résistaient par leur faiblesse même. D'humbles plantes flexibles, de minces coquillages flottants prenaient place sur la croûte encore tiède de l'écorce terrestre. Dans les limons, dans les eaux, dans les détritus de tout genre. Nous roulions en vain les flots furieux sur ces créations ébauchées. La vie naissait et apparaissait sans cesse sous des formes nouvelles, comme si le génie patient et inventif de la création eût résolu d'adapter les organes et les besoins de tous les êtres au milieu tourmenté que nous leur faisions. Nous commencions à nous lasser de cette résistance passive en apparence, irréductible en réalité. Nous détruisions des races entières d'êtres vivants. D'autres apparaissaient organisés pour nous subir sans mourir. Nous étions épuisés de rage. Nous nous retirâmes sur le sommet des nuées pour délibérer et demander à notre Père des forces nouvelles. Pendant qu'il nous donnait de nouveaux ordres, la terre, un instant délivrée de nos fureurs, se couvrit de plantes innombrables où des myriades d'animaux ingénieusement conformés dans leurs différents types cherchèrent leur abri et leur nourriture dans d'immenses forêts ou sur les flancs de puissantes montagnes, ainsi que dans les eaux épurées de lacs immenses. « Allez, nous dit mon père, le roi des orages, voici la terre qui s'est parée comme une fiancée pour épouser le soleil. Mettez-vous entre eux. Entassez les nuées énormes, mugissez, et que votre souffle renverse les forêts, aplanisse les monts et déchaîne les mers. Allez, et ne revenez pas tant qu'il y aura encore un être vivant, une plante debout sur cette arène maudite, où la vie prétend s'établir en dépit de nous. Nous nous dispersâmes comme une semence de mort sur les deux hémisphères. Et moi, fendant comme un aigle le rideau des nuages, je m'abattis sur les antiques contrées de l'Extrême-Orient, là où de profondes dépressions du haut plateau asiatique, s'abaissant vers la mer sous un ciel de feu, font éclore au sein d'une humidité énergique les plantes gigantesques et les animaux redoutables. J'étais reposé des fatigues subies, je me sentais doué d'une force incommensurable. J'étais fier d'apporter le désordre et la mort à tous ces faibles qui semblaient me braver. D'un coup d'aile, je rasais toute une contrée. D'un souffle, j'abattais toute une forêt. Et je sentais en moi une joie aveugle, enivrée, la joie d'être plus fort que toutes les forces de la nature. Tout à coup, un parfum passa en moi comme par une aspiration inconnue à mes organes,
et surpris d'une sensation si nouvelle, je m'arrêtai pour m'en rendre compte. Je vis alors pour la première fois un être qui était apparu sur la terre en mon absence, un être frais, délicat, imperceptible, la rose. Je fondis sur elle pour l'écraser. Elle plia, se coucha sur l'herbe et me dit « Prends pitié. Je suis si belle et si douce. Respire-moi, tu m'épargneras. » Je la respirai, et une ivresse soudaine abattit ma fureur. Je me couchai sur l'herbe et je m'endormis auprès d'elle. Quand je m'éveillai, la rose s'était relevée et se balançait mollement, bercée par mon haleine apaisée. « Sois mon ami, me dit-elle, ne me quitte plus. Quand tes ailes terribles sont pliées, je t'aime et te trouve beau. Sans doute tu es le roi de la forêt. Ton souffle adouci est un chant délicieux. Reste avec moi, ou prends-moi avec toi afin que j'aille voir de plus près le soleil et les nuages. » Je mis la rose dans mon sein et je m'envolai avec elle. Mais bientôt il me sembla qu'elle se flétrissait, alanguie. Elle ne pouvait plus me parler. Son parfum, cependant, continuait à me charmer. Et moi, craignant de l'anéantir, je volais doucement, je caressais la cime des arbres, j'évitais le moindre choc. Je remontai ainsi avec précaution jusqu'au palais de nuées sombres où m'attendait mon père. « Que me veux-tu » me dit-il. « Et pourquoi as-tu laissé debout cette forêt que je vois encore sur les rivages de l'Inde ? Retourne l'examiner au plus vite. » « Oui, » dis-je en lui montrant la rose, « mais laisse-moi te confier ce trésor que je veux sauver. » « Sauver » s'écria-t-il en rugissant de colère. « Tu veux sauver quelque chose ?» Et d'un souffle, il arracha de ma main la rose qui disparut dans l'espace en semant ses pétales flétris. Je m'élançai pour ressaisir au moins un vestige, mais le roi irrité et implacable me saisit à mon tour, me coucha, la poitrine sur son genou, et avec violence m'arracha mes ailes, dont les plumes allèrent dans l'espace rejoindre les feuilles dispersées de la rose. « Misérable enfant, me dit-il, tu as connu la pitié. Tu n'es plus mon fils. Va-t'en rejoindre sur la terre le funeste esprit de la vie qui me brave. Nous verrons s'il fera de toi quelque chose, à présent que grâce à moi, tu n'es plus rien. » Et me lançant dans les abîmes du vide, il m'oublia à jamais. Je roulai jusqu'à la clairière et me trouvai anéantie à côté de la rose, plus riante et plus embaumée que jamais. « Quel est ce prodige ? Je te croyais morte et je te pleurais. As-tu le don de renaître après la mort ? » « Oui, » répondit-elle, « comme toutes les créatures que l'esprit de vie féconde. Vois ces boutons qui m'environnent. Ce soir, j'aurai perdu mon éclat et je travaillerai à mon renouvellement, tandis que mes sœurs te charmeront de leur beauté et te verseront les parfums de leur journée de fête. Reste avec nous. N'es-tu pas notre compagnon et notre ami ? » J'étais si humiliée de ma déchéance que j'arrosai de mes larmes cette terre à laquelle je me sentais à jamais rivée. L'esprit de la vie sentit mes pleurs et s'en émut. Il m'apparut sous la forme d'un ange radieux et me dit : « Tu as connu la pitié. Tu as eu pitié de la rose. Je veux avoir pitié de toi. Ton père est puissant, mais je le suis plus que lui, car il peut détruire, et moi je peux créer. » En parlant ainsi,
L'être brillant me toucha, et mon corps devint celui d'un bel enfant, avec un visage semblable au coloris de la rose. Des ailes de papillon sortirent de mes épaules, et je me mis à voltiger avec délice. Reste avec les fleurs, sous le frais abri des forêts, me dit la fée. À présent, ces dômes de verdure te cacheront et te protégeront. Plus tard, quand j'aurai vaincu la rage des éléments, tu pourras parcourir la terre où tu seras béni par les hommes et chanté par les poètes. Quant à toi, rose charmante, qui la première a su désarmer la fureur par la beauté, sois le signe de la future réconciliation des forces aujourd'hui ennemies de la nature. Tu seras aussi l'enseignement des races futures, car ces races civilisées voudront faire servir toutes choses à leurs besoins. Mes dons les plus précieux, la grâce, la douceur et la beauté, risqueront de leur sembler d'une moindre valeur que la richesse et la force. Apprends-leur, aimable rose, que la plus grande et la plus légitime puissance est celle qui charme et réconcilie. Je te donne ici un titre que les siècles futurs n'oseront pas t'ôter. Je te proclame reine des fleurs. Les royautés que j'institue sont divines et n'ont qu'un moyen d'action, le charme. Depuis ce jour, j'ai vécu en paix avec le ciel, chéri des hommes, des animaux et des plantes. Ma libre et divine origine me laisse le choix de résider où il me plaît. Mais je suis trop l'ami de la terre et le serviteur de la vie, à laquelle mon souffle bienfaisant contribue, pour quitter cette terre chérie où mon premier et éternel amour me retient. Oui, mes chères petites, je suis le fidèle amant de la rose, et par conséquent votre frère et votre ami. En ce cas, s'écrièrent toutes les petites roses de l'églantier, donne-nous le bal, et réjouissons-nous en chantant les louanges de Madame la Reine, la rose à 100 feuilles de l'Orient. Le zéphyr agita ses jolies ailes, et ce fut au-dessus de ma tête une danse effrénée, accompagnée de frôlements de branches et de claquements de feuilles en guise de timbales et de castagnettes. Il arriva bien à quelques petites folles de déchirer leurs robes de bal et de semer leurs pétales dans mes cheveux. Mais elles n'y firent pas attention et dansèrent de plus belle, en chantant « Vive la belle rose, dont la douceur a vaincu le fils des orages. Vive le bon zéphyr qui est resté l'ami des fleurs. » Quand je racontai à mon précepteur ce que j'avais entendu, il déclara que j'étais malade et qu'il fallait m'administrer un purgatif. Mais ma grand-mère m'en préserva en lui disant « Je vous plains si vous n'avez jamais entendu ce que disent les roses. Quant à moi, je regrette le temps où je l'entendais. C'est une faculté de l'enfance. Prenez garde de confondre les facultés avec les maladies.